Malɛ kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ cäŋ däär mani wäär gua̱thni diaal ni ti a thi̱n. Ciöt dee cɔal ŋä Gɛl Piɛny, kɛ ciöt in yuɔth kä social media, Gɛl Malual min ma gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Min kuak record na video mɛn ɣöö tɛkɛ läär mi lat ni yɛ ɛn diɛɛr yɛn Nuɔɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä especially wëë kä Nuɔɔrä ti te ni rɛy cieŋ ɛn diɛɛr nɔ, ti yɛn ɛn nɔɔk ɛ kɛn. Kɛ Nuɔɔrä te kä Bentiu, kɛ Nuɔɔrä te kä Fangak, kä ɛ wä mänä Ayöt, ɛ wä mänä rɛy Lɔk kɛn kɛɛl, ɛ mänä rɛy Jikäny. Ɛ ɣöö nɛ, ŋän bä tuɔɔk ni ɣöö nɛ bɛ tekɛ ni̱n te bä naŋ rɛy juɔknä te ben nhiamdan tɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bikɛ la juɔkni da̱ŋ ŋuan kiɛ dhieec cɛn jiɛn mi wardiɛn lot. Juɔkni tɔ̱nä bä kɛ naŋ kɛ ɣöö bä cal Nuɔɔrä bä ŋi̱eec ɛn diɛ nɔ. Ɛn video ni kɛ mi wakɛ record bä ruac kɛ kui̱dɛ. Tëë yi tuɔɔk ni kä mëë la te Ŋundɛŋ thi̱n. Amäni lia̱a̱dɛ. Amäni guɛk bä mëë yit mëë yɛ tok ɛlɔ̱ŋu, kä li̱wɛdi. Amäni dɛŋ läkä bä ɛn diɛ nɔ tëë yi tuɔɔk guäth la tɛth thi̱n. Amäni ruac mëë ruac ni puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn diɛ nɔ. Kɛ tëë yɛ la̱a̱t. And then bi mäni gatdä na dual li̱ew ɛn diɛ nɔ. Amäni gat kä ti kɔ̱ŋ bä, kɛ ɣöö tɛ gat diaal ɛn dɛŋ läkä. Amäni ɣöö kawaay bä bɛ rɛy Nuɔɔrä nɛy ɛn diɛ nɔ. La kumɛ kawaay, kɛ ɣöö kawaay ni tin tɔ̱ ta̱a̱ jiaar yikɛ ben rɛy Nuɔɔrä kɛ gua̱a̱th ma bäär, but kumɛ kawaay bɛ ben kɛ jɛ ɛn diɛ nɔ. Amäni ɣöö bä jɛn ɛn Nuɔɔrä ta̱a̱diɛn la tëëkɛ di mëëdanɛ ɛn diɛ nɔ. Amäni cieŋ kɔn ɛn diɛ nɔ kɔn naath ɛn diɛ nɔ cieŋ naath di. Kä ta̱a̱ yi tëë kɔn kɛɛl ɛ kumɛ kawaay ɛn diɛ nɔ attitude dan ɛn diɛ nɔ. Kɛnɛ ta̱a̱ yan ɛ guiy ni turuk. Ɛ ta̱a̱ mɛ tëë di ɛn diɛ nɔ. So ɛn tɔ diaal ɔ, bä kɛ ŋi̱eec. Kä mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi cal Nuɔɔrä bi ɛ ŋa̱c ni gɔaa. And then bi ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi ŋä follow kä Facebook, bi ɛ go̱o̱r ɣöö Gɛl Mak Malual. And then Mak Malual ɛn bi ɛ M kɛ C kɛ Malual bi ɛ go̱o̱r ɛn jɛn MALUAL. Gɛl mɔ GIEL ɛn jɛn Gɛl Mak Malual. Ɛn jɛn i̱ gɔ̱rɛ Gɛl Malual bä bi ŋä jɛ ɛn jɛn kä Facebook. And then mi wi̱i̱ ben Instagram bi ɛ gɔ̱rä Gɛl Malual bi ŋä jɛ. And then kä TikTok bä bi ɛ gɔ̱rä Gɛl Malual bä kiɛ bi Wednesday Daily gɔ̱r ɛn jɛn min mɔ my channel min kua news kua kɛ lɛ share thin kɛ lɛ naath ɛn jɛn. But ɛn nɛnɛ ma wä kä Nuɔɔrä kä rɔ̱diɛn ɛn jɛn mi lut ni bi ɛ jɛ cio̱rädä na Gɛl Malual mi wi̱i̱ gɔ̱r simply. Ɛn jɛn ka I hope ben video mɛ mi wi̱i̱ wä jɛ. Biɛ jɛ ɛn ciötdä tɛn wanɛ kä ram mi wi̱i̱ share bä bɛ tak ɛn ciötdä ɛn jɛ ɛnɔ. Reason bä ŋi̱i̱c ni jɛ ɛn cal Nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ rɛw kä rɔ̱diɛn. Rɛw kä rɔ̱ ko̱k thil ŋä diɔ̱ɔ̱kiɛn ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛɛliɛn kiɛ min jɔliɛn ɣöö nɛ Nuɔɔrä yikɛ confuse. Ɛn ɣöö yïn a confuse, yiëë duer kä yɛ ɛn jɛn kɛ kɔn diaal. But a lack of ŋu, a lack of awareness. Kä ɣöö kɔn majority tin tɔ̱ nɛ kɔn te rɛy cieŋ, ŋa̱ckɛ caal bɛ, but caal ti ŋuan yikɛ duɔth ɛn jɛn ɛ. Kä caal min mɔ ca, yi mɔ caal la wa tɔ̱ kɛ lɛt kɛnɛ wan kɛ ŋu, no. Ɛ cal min yi kɔc tuɔɔk kä gua̱ndɔɔŋ kɔn mëë a kɔc lät ɛ kɛn. Ɛn jɛɛn ɔ kä ni yi tuɔɔk kɛ a thuudi. So nɔnɔ ni cualɛ cal, cualɛ history kɛ thok kɛ wa̱a̱. So history dan matters a lot ɛn jɛɛn ɔ. Ɛn te di nɛy rɛ ŋuan Junubin min especially nɛy tin te kä kumɛ ɛn jɛɛn ɔ tin, most of them, kɛ nɛy te bä kɛ thun duel te gööl, kiɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä kɛ Nuɔɔrä ɛn jɛɛn ɔ. La̱r jɛ ɛn ɣöö nɛ, Nuɔɔrä kɛ nɛy te kɛ nɛ. Nuɔɔrä kɛ nɛy te kɛ nɛ. Yani min mɔ bä mɔ hatred ɛ nyier nɔnɔnä. Kɛ ɣöö thil ram mi dee la̱t ɛn ɣöö nɛ ɛn nɛy tɔ̱ ni kɛn diaal ɛ cät la ɛn wec mɔ kiɛ ɛn do̱r mɔnä. Ɛ jiäkɛ ɛ kiɛ ɛ kɛn diaal ɛ gɔw kɛ kiɛ kɛn diaal te kɛ nɛ, no. Ɛn nɔnɔnä ɛ nyier. Thilɛ wec mɔ jiäk ni kɛɛl thilɛ jɛ. Kä thilɛ wec mɔ gɔaa ni kɛɛl thilɛ jɛ. Kä thilɛ wec bä ma wa te nɔ ni kɛɛl nɔ. Wec tɛkɛ ta̱a̱dɛ min tekɛ jɛ. Mi lo̱w jɛ nyier amɔ lo̱w jɛ ko̱ jɛn ɛ nyin wec ɛmɔnɔ. Yiëë lo̱k ko̱n nɛ ɛ kɛ nɛy dɛ tɛm mi la̱r kɛ kɛn mi lo̱wi ɛn jɛ nɔ. Pär ko̱n nɛ yiëë wec tɛkɛ ta̱a̱dɛ. So mä guɛy kɛ wec Nuäärä kɛ ta̱a̱ guɛy kɛnɛ jɛ mi lut ni ɣöö ɛ ta̱a̱diɛn ɛ Nuäärä. Mäni kɔn mä Nuäärä guɛy ni wec mi dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ mɛ ti thi̱n bä ɛn jɛ ɛnɔ. So mi lut ni ɣöö thilɛ mä lut rɔ yɛ den ɛ gɛɛr kä kɔn cia nan te kɔn gɔaa kɔn ya cia kɔn ɛ Kuoth. So ɛ reason kɛl mi go̱o̱r ɣöö bä ŋi̱i̱c jɛ kɛ ɣöö tɛɛkä ka̱a̱c ni ŋuan te la̱t kɛ naath ɛn jɛ ɛnɔ mäni ɣöö nɛ Nuäärä ya turuk lo̱k kɛn ya ŋu lɛl ɛn te diaal ɛ bä kɛ ɛn cɛl ɛmɔ mi wa̱a̱ la̱t biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ Nuäärä. Ɛn i̱ lo̱kɛ kɛn aslo lo̱ŋu ɛn jɛ ɛnɔ. So go̱o̱rɛ ɛ puc ɣöö nɛ ɛn history lesson ɛmɛ bä rialikä mɛ. Kuɛ attend, kuɛ share nyuak kɛl ɛ nɛy ni kɔ̱ŋ tin bä gɔaa kɛ ɛn jɛ ɛnɔ. Jɛn bɛ tekɛ chapters ni guɛyä bikɛ la 10 ti ni wi̱c ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ isbuɔnä kɛ, kɛ dɔ̱ŋ bɛ isbuɔnä da̱ŋ dhieec kiɛ bä kɛl bɛ naŋ. Ma wa̱a̱ wä lɛl ɛn ɣöö nɛ kɛ dɔ̱ŋ wan kɛ isbuɔ kɛl bä lesson da̱ŋ rɛw bä thöp. Lakin ma wa̱a̱ lɛl kɛ isbuɔ kɛl bä lesson kɛl thöp kɛ ta̱a̱ kɛ lät kɛ kɔ̱ŋ dee lätdä. And then bɛ isbuɔnä da̱ŋ 12 bɛ naŋ kiɛ isbuɔnä da̱ŋ 10 ɛn jɛ ɛnɔ. So mi go̱o̱rä ɣöö nɛ kɔn ca lan go̱o̱r ni ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn jɛ ɛnɔ. Kä ɣöö banɛ ŋa̱c, ɛn lesson mɛ bi thöpɛ ɛ one of the vital and imperative lessons tin a yië gat Nuäärä min bä taar gat ɛ gaat duël gɔ̱rä ti tan ti kulɛ pi̱i̱th ni kɛn ɛn jɛ ɛnɔ. Amäni ŋuɛ̈nä bä ɛn jɛ ɛnɔ. Amäni nɛy di̱t bä ti go̱r kɔn ɛn a ba gaat ba kɛ guide kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛn go̱r ɣöö nɛ ɛn cɛl ɛmɛnɛ. Bia yɛ go̱r ɛn ɣöö nɛ bia yɛ ti̱i̱r kulu isbuɔ bia go̱r ɛn ɣöö nɛ bia ti̱i̱r ɛn gɛl. Yɛ lesson mi ji̱ di̱t yɛ kueŋ nhial kiɛ ŋotdä ɛn jɛ ɛnɔ. Reason in dɔ̱ŋ ɛn ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö kɔn kärɔ̱dan ala naath, ala nɛy ti naath kɛn ko̱r ɛmɛ tuɔɔk ɛn te dimɛ. Kɛn ko̱r ɛmɛ tuɔɔk kä Junub Sudan ɛ kua kɔn target ɛ. Ɛŋuni kua target ni kɔn ɛ kumɛ mi mɔ kumɛ Junub Sudan. Min kua̱rkɛ tɔ nɛy tɔ bäk thun duel tɔ gööl. Ɛn nɔnɔ gööl ɣöö nɛ bä yɛny na mäth ɛn jɛ ɛnɔ a rɛy cal ɛmɛ bi tuɔɔk. Kä ɛn cal bä di̱t ɛ kɛɛliw ruacɛ kɛ ben ɛ bäk ɛ kumɛ kɛ wa̱a̱y. Ɛn jɛ ɛnɔ kä ɣöö ɛŋu ni lo̱kɛ Nuɔɔrä thi̱n. Kä ɛn nɔnɔ cäätkɛ kɛnɛ mi lo̱kɛ Nuɔɔrä ɛn te di kä kumɛ mɛ tekɛ Kiirɛ. Min kum wec kɛ kuɔm mä kumɛ jɛ kɛ thuk duëël in tekɛ jɛ. Kä nyiirɛ naath kä lo̱k ɣöö nɛnɛ bi wec ba rialikä ba täth. Kä kualkɛ kuakɛ kɛ ɣöö ɛn kua wec mi kualkɛ kɛ. Ya wec bi täth yɛn yiɛɛr ɛnun bi ɣɔw thil cärä bat ɛn kua mɛ akɛ kual. Mä thöpkɛ kɛ naath kä ta̱a̱th kɛnɛ wec bi wec bɛ gɔaa yi̱n a bi gɔaa. Kɛ ɣöö yiëë raan bɛ ŋa̱c ɣöö kua wec wäkɛ kä ɣöö ta̱a̱th kɛnɛ wec. Jɛ nɔ. So nɔ cäätkɛ kɛnɛ mëë lo̱kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mëëdanɛ. Yɛ la ni ɣöö nyɛ lo̱kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä te di, but mɔ wa lesson mɔ wa thöp mi wukɛ ɣöö bɛ raar aŋuanɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö puc ɛŋu lo̱kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä ji̱n ni ciaŋ mi la bɛl Nuɔ̱ɔ̱rä lɔr baaŋ thakit kiɛ la ku confuse. Yiëë ŋäc ɣöö nɛnɛ jɛn ɛŋu ni jiäk kɛ Junub Sudan. Ɛn cɛl Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mi wa̱i̱ wä kueŋ raar, mi wi̱i̱ wä liŋ kä wi̱i̱ wä guɔ̱ɔ̱r. Bi rɔɔd moc kɛ kui̱. Ɛn jɛ ɛn bi rɔ moc kɛ kui̱. So ɛn video mɛ kuɛ share kä go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bi nɛ kɔn diaal bikɛ tekɛ ŋäc kä ɣöö ŋu ni tuɔɔk exactly. Kä dee thuɔ̱kdi. Ɛn jɛ ɛnɔ. So cɛl Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ very important kä kɔn diaal. Dee jiön yɛ bia ku but kɛ mal, kä bia ba kɛ mal, kä bia niɛn mal, bia lɛn thiaŋ mal bä. Ŋän gatdun kä dämɔɔrun ni gɛl piny Malual. Shukran.